Y Planhigyn, gan Mihangel Morgan. Pennod 1. Siopa. Cafodd Martin I orfodi fynd I siopa gyda'i fam a'i chwaer Susie. Roedd yn rhaid iddyn nhw fynd I brynu bwyd I ddechrau ar gyfer y mis canlynol. Doedd gan Martin ddim ymynedd mynd o siop I siop I chwilio am sglodion wedi rewi, wyau, cig a bara. Roedd siocledi a hufen iâ a chreision a pop yn iawn. Ond brocoli? Moron? Pach! Aeth y siopa bwyd ymlaen am oriau, ac wedyn roedd yn rhaid iddyn nhw fynd I siopa am ddillad. Roedd I chwaer wrth I bodd, wrth gwrs. Ond doedd gan Martin ddim ymynedd aros i'w fam cael gweld a fydda'r trowsus yn ffitio, neu'r crys yn gweddi iddo. Ga I fynd i'r siop tegannau, mam? Na, stym amser, medda mam. Y siop gemau? Na, stym amser a stym arian. Gawn ni fynd i'r siop anifeiliaid anwes, de? Na, dim gobaith. Mae dyn ni fochdew, ci a chath yn barod. Roedd y trip siopa yn ddi-ddiwedd, ac wedyn roedd yn rhaid iddo gario rai o'r bagiau. Doedd Susie ddim yn cario unrhyw fag. O na, roedd hi'n rhy bwysig I hynny. Pwy oedd hi'n meddwl oedd hi? Tywysoges, seren ffilmiau neu seleb byd enwog? Ond bod hi'n cogio bod yn ledi weithiau, gwyddai Martin yn well. Gallai hi fod yn wirion o blentynaidd ar brydiau, yn chwarae gyda'i doliau ac yn rhoi maldod i'w chath. Ond roedd ei fam yn drymlwythog a'i bagiau yn barod. Felly, doedd dim dewis ganddo ond helpu. Yna, ar ben popeth, pan oedden nhw ar ei ffordd adre, roedd yn rhaid mynd i'r siop flodau. Och, y fi, medda Martin. Pam y siop flodau? Mae lle'n drewi fel pisio cath. Mae Mrs. Hammer yn yr ysbyty, medda mam, a dwi moyn mynd a thusw o flodau iddi. A dyna lle roedden nhw. Yn y siop flodau o bobman, yn edrych ar flodau. Wel, roedd ei fam a'i chwaer yn edrych arnyn nhw, ac wrth I bodd yn ei gwynt nhw. Medda Susie, gan wynt o tissiw o flodau melyn e chau ei llygad. Hyfryd, meddai mam, a hithau'n cael ei llygad wrth wynt o tissiw o flodau gwyn. Pam maen nhw'n cael ei llygad? A pha mae dewis blodau'n cymryd cymaint o amser, a dim amser o gwbl I cael cipolwg sydyn yn y siop gemau. Edrychodd Martin ar y cactws pigog ac ar y planhigion dieithr, a edrychau'n debyg I gerrig bach, a rai a dail fel llafnau gwyrdd y melyn. Roedd rai o'r planhigion yn ddiddorol. Roedd yn rhaid iddo gyfaledd. A dyna pryd y gwelodd y genau Fenws. Planhigyn bach mewn potyn a oedd yn bwyta pryfed bach. Mam, ga un o'r rein? Na chei, stym arian a stym amser. Dere, dwi wedi cael blodau I Mrs. Hammer. Ni mynd. Wrth lwc, roedd gan Martin ei bres poced, papur 5 pint, a dim ond 2 bint a hanner can ceiniog, a gostiau'r planhigyn. Felly, aeth ag un o'r potiau bach at y cwntwr a'i brynu cyn i'w fam cael cyfle I ddweud na eto. Pennod 2. Planhigyn genau Fenws. Y noson honno, dododd Martin y planhigyn I sefyll mewn soser o ddŵr. Roedd y label yn dweud bod yn rhaid cadw'r pridd yn wlyb. Wedyn, dododd y potyn ar y sil ffenest yng nghanol ei gasgliad o ffigurau ryfelwyr y gofod. Agorodd gul y ffenest yn y gobaith y denau gleren I mewn mwyn iddi cael ei bwyta gan y planhigyn. Roedd ganddo gylch o gegau bach hanner crwn a ffigau ar hyd y mylon y cegau. Pan fentra'r pryfed yn rhy agos, fe gaia'r safon amdanyn nhw. Roedd Martin yn ysu am weld hyn yn ddigwydd, ond ni ddaeth yr un gwybedyn drwy'r ffenest. Mewn rai tiroedd naturiol, gallai genau Fenws fwyta pethau mor fawr a chwilod a brogaod ifanc. Ond doedd hi ddim yn syniad da I orfodi maglau I gau drwy gyffwrdd nhw. Doedd dim rhaid i'r planhigyn gael pryfed o gwbl.
dim ond digonedd o ddŵr, ond fe allai cael tymeidiau bach o cig neu bysgod o bryd i'w gilydd. Aeth Martin i chwilio am gler. Weithiau, bydde rai o gwmpas ffenest ystafell molchi, ond doedd dim yno y noson honno. Aeth Martin i law i'r gegin. Mam, meddai, oes dy ti gleren i ddwy? Oes, meddai mam, dwi'n cadw rai yn yr oergell, ond tynnu coes oedd hi. Aeth i stafell i chwaer. Roedd Susy'n siarad ei ffôn bach, a roedd ei hen gath Josephine yn eistedd ar ei gwely. Oes gleren ei ddwy ma? Gofynnodd Martin. Edrychodd Susy arno fel petai'n dod o blaned arall ac yn siarad iaith estron. Arhosodd e ddim ymateb gan fod holl bincriwydd ystafell yn codi piws yno. Amser swper, sglods ysgod a brocoli moron. Cadwodd Martin damaid bach o'r pysgodyn heb ddangos i neb. Dim ond tamed tenau maint blewyn amrant. Ac amser gwely, gollyngodd Martin y gronyn pysgodyn i geg y fagol fwyaf ar y planhigyn. Snap! Caiodd y gennau gwyrdd am y bwyd. Roedd Martin wrth ei fodd. Roedd y planhigyn yn gweithio felly, ac yn dal yn fyw. Pennod 3, Lila. Roedd gan Martin ddim llawr o ffrindiau. Dim ond Lila. Roedd Lila'n cysau chwaraeon ac yn hoffi darllen. Yn wir, roedd hi wastad ei thrwyn mewn llyfr. Roedd Martin yn cysau chwaraeon hefyd. Felly, yn naturiol, doedden nhw ddim yn boblogaidd gyda'r bechgyn eraill, na'r rai o'r merched. Ar fiath o'r ysgol, cadwai Martin a Lila iddyn nhw eu hunan, mewn cornel, yn y gobaith o peidio a denu sylw'r bechgyn mawr. Dwi wedi cael planhigyn sy'n bwyta pryfed, meddai Martin. O, dwi wedi gweld rheina yn y dre, meddai Lila, oedd yn gwybod popeth. Ceg nain mae dad yn ei galw nhw. 2 bunt a hanner can ceiniog. Ti wedi gweld e'n bwyta pryfed? Roedd Martin yn gorfod cyfadde nad oedd e, ond dwedodd iddi roi mymryn o brysgodyn iddo a bod y fagol wedi cael dyn amdano. Roedd gan Lila ddiddordeb mawr. Mae'n wahanol i blanhigion eraill, meddai Martin. Mae'n gallu symud a bwyta pethau. Mae'n debyg i rhywbeth byw, mwy fel pryfetyn neu aderyn, fel anifail bron. Fel anifail anwes, meddai Lila. Cytunodd Martin. Yn y llyfr The Day of the Triffids, meddai Lila, mae'r planhigion yn tyfu a thyfu ac yn gallu cerdded. Yna, dyma Leighton yn ymddangos. Unig bwrpas bywyd Leighton oedd gwneud bywydau Martin a Lila'n boen. Roedd yn 6 oedfedd yn yr un dosbarth â Susie, bron yn 15 oed ac yn dalach na rai o'r athrawon. Bras gamau ar hyd y biarth a chriw o addolwyr wrth ei gwt. Taflodd Leighton bêl rygbi at ben Martin a gweiddi, "Loser!" ei hoff air, a gair y weithiau ar ei griw o ddilynwyr fel switch, gan beri iddyn nhw chwerthin, nes ei bod nhw'n wan. "Ei, ffarti Marty, tafla'r bêl nôl." Cododd Martin y bêl a'i thaflu ddwylo mawr Leighton. Roedd ei freichiau'n hir a bron a chyrraedd y llawr. Taflodd Leighton y bêl yn ôl at ben Martin eto, gan beri i'w ffrindiau chwerthin unwaith yn ragor. Wrth lwc, canodd y gloch yr eiliad honno, ac aeth pawb i mewn i'r ysgol. Fel arall, bydde Leighton wedi chwarae'r hen dric gyda'r bêl drosodd a throsodd mwyn difyru ei griw. Gwisgai Leighton siwmper a gwddw siap fi, a'i enw mewn llythrennau gwyn bras ar draws ei frest. Rhag ofn iddo ein hofio ei enw ei hun, meddai Lila. Pennod 4. Miss Carson. Roedd Martin yn hoff iawn o un athrawes arbennig yn yr ysgol, sef Miss Carson. A'r bwrw hwnnw,
roedd hi'n adrodd stori blodeuwedd o'r Mabinogi i'r dosbarth. Creuwyd blodeuwedd o flodau gan y dewin Gwydion fab Don, a Math fab Mathonwy fel gwraig i llaw gyffes. Ei fod hi'n fenyw, roedd hi'n dal i fod yn planhigyn, yn ôl Miss Carson, ond doedd Martin ddim yn siŵr beth roedd hynny'n ei feddwl. Fe gwmpodd blodeuwedd mewn cariad y dyn arall, gronw Pebr, a chynllwyniodd y ddau i ladd llaw gyffes. Ond roedd y rhan hon o'r stori yn gymleth, a doedd Martin ddim yn siŵr iddo lwyddo i ddilyn y cyfan. Byddai'n cymryd blwyddyn gron i wneud gwaywffon arbennig i ladd llew, a byddai'n rhaid i gronw sefyll ag un droed ar gefn bwch a'r llall ar yml cafn. Braidd yn anhygoel. Tybed, ni chafodd llew ei ladd ar ôl yr holl drafferth. Yn hytrach, cafodd ei droi'n eryr. Ac fel cosb, cafodd blodeuwedd ei throi'n dillian. Pennod 5. Dal pryfetyn. Ar ôl sefyll ar y sil ffenest am bythefnos, fe dyfodd y genau Fenws. Roedd gyddfau rai o'r maglau yn hirach, a'r maglau hanner crwn a'i cegau yn agored, yn barod i ddal pryfed. Ond, bod digon o pryfed ar hyd y lle, doedd Martin ddim wedi gweld yr un ohonyn nhw'n cael ei ddal gan y planhigyn eto. Serch hynny, byddai'n dal i'w fwydo a thymeidiau o cig neu bysgod o bryd i'w gilydd, mwyn gweld y maglaid cae. Un prynhawn, roedd Martin a Macsen, a'i gi trwy'n smwt, yn chwarae Scrabble gyda Lila ar lawr stafell Martin pan ddaeth cleren fawr las swnllyd drwy'r ffenest. Ycha fi, meddwl Lila, mae'n gas dy fi cler glas. Roliodd Martin gylchgrawn a cheisio taro'r cleren. Yna, ehedodd y gleren las yn agos at y planhigyn, ac mewn chwinciad fe geiodd y geg fwyaf amdani. Snap! Waw! Welis di hwnna? Gyfynodd Martin. Do, meddwl Lila. Roedd hwnna'n wych. Creulon? Meddwl Lila. Na, meddwl Martin, mae'n hollol naturiol. Teimlai Martin yn falch o'i blenhigyn, ac o'r ffaith fod Lila wedi bod yn dist i'r tro cyntaf iddo i weld yn dal pryfetyn. Dych chi wedi bod yn gwrando ar y Planhigyn gan Mihangel Morgan. Os ydych chi eisiau darllen mwy, beth am mynd i wefan Gwales a phrynu y llyfr ei hunan.